5, 4, 3, 2, 1, go. 80, prudence, crête, virage 90 degrés gauche sans couper. 200 en descente. Virage épingle droite sans couper. 350 sur petite crête. Attention, virage gauche 2 sur crête sans couper. Virage 90 degrés gauche. 400. Serré à droite. Gauche 6 long dans descente. Attention, droite 5 long, virage 90 degrés, gauche immédiat sans couper. Virage 90 degrés gauche sans couper 80 après jonction. 300. Prudence serré à gauche sur petite crête. Virage gauche 4 et virage droite serré sans couper. Virage 90 degrés gauche sans couper. Virage épingle droite sans couper. Virage 90 degrés droite ferme. 90 degrés gauche. Virage gauche 5 s'ouvre, 100 en descente. Après jonction 100. Attention serré à droite sur crête, virage 90 degrés gauche immédiat. Virage 90 degrés gauche. 100 crête. Virage épingle droite sans couper 100. Virage épingle gauche montée 80. Crête après jonction 100. Après jonction. Prudence, possible saut. Gauche 6 et droite 5 dans descente. Serré à gauche sur petite crête 80, virage droite 4. Virage gauche 4 sans couper 80. Attention droite 5, virage gauche 3 immédiat sur votre tromper. Virage épingle ouverte gauche sans couper. 200. Crête 80, prudente, virage droite 4, virage droite serré immédiat sans couper. 100. Serré à gauche sur crête 100, surarrivé.